Kau bidadari jatuh dari Supra di hadapanku. Eh, eh, oh. Lagu apo, At? Bidadari jatuh dari Supra ni? Lagu Cowboy Jupiter, Bang. Cak namo klub sepak bola di kampung aku, At. Ado apo kamu dah datang? Gawe, lokak project dari Cek Daus. Apo, Bang? Elok, eh. Yuk. Nah, At, wong kito premium. Nak ngapo kito ke sini, Bang? Sumbangan. Hah? Minta sumbangan? Sumbangan RT. Oh. Siang, Ko. Siang, Kak. Kami perwakilan dari RT 62 Akar 3, Ko. Hitunglah dewek. Kami saro nak ngitungnyo. Iya. Jadi, maksud kedatangan kami ke sini nak minta sumbangan dari RT Cek Daus. Ini nih untuk acara tahun baruan. Acaranyo, weh, banyak nian. Tarik tambang ade. Oh. Terus panjat pinang, Balap karung. Balap karung itu nah. Oh. Idak, Kak, bentar. Tahun baru apo 17-an ini, Kak? Itulah hebatnyo Cek Daus ni. Terdepan soal inovasi. Nah, anti mainstream. Iyo. Semalam aku ngopi dengan Cek Daus, tapi katek omongan Cek Daus dengan aku. Ah, susah, Ko, kalau nak ngomongi Cek Daus ini, Ko. Dio tu cuma pacak macalke kami. Dio ngongkang-ngongkang kaki di rumah. Kami keliling-keliling ini, bensin, beuh, make duit dewek. Oh. Mati. Dio tu nak duitnyo bae. Oh ya sudah, sejuta cukup? Bentar, Kak, eh. Mano? Cukup? Kurang sebenarnyo, Bang. Cuman jadilah dah. Eh, jadilah. Iya. Adas kamu ngatoi aku. Oi, Serengo. Oi, Serengo. Serengo, eh. Aku lah nengar galo omongan kamu beduo ni. Selalu kamu beduo ni nyahat-nyahatke aku. Minta sumbangan, minta sumbangan, mengatasnamakan Cek Daus nang Cik Boy. Oi, malu aku ni, Mir, Puat sebagai ketua RT. Oi, Pak RT, ini nih untuk kito acara tahun baruan tulah, Pak RT. Ai dah. Eh, jangan, jangan. Dia duluan. Lancip, lancip. Basing be kamu beduo ngomong, eh. Oi, Serengo, kau kiro aku ni nak minta sumbangan ke Wong Kito Furniture Premium ini? Aku ke sini meli barang, meli sopa, eh dak, meli jati. Bukannyo minta sumbangan. Ngomong-ngomong, Cek, ngapo Cek Daus nak meli di sini nian? Oh, ya, Mir, Puat. Galak-galak jingok medsos. Di Wong Kito Furniture Premium ini, barangnyo bagus-bagus. Barangnyo premium. Sebulan be aku dak nganti sopa, dak nganti jati di sini. Pening palak, Mir. Ha. Nah, itulah baru beli no. Bellagio. Ngembek seset. Terus, ini nah, yang pacak nguling-nguling ini. Nah, ngembek sikok. Nah, ini apo tadi aku ngembek ini tadi? Kursi Cik Abu-Abu. Nah, Cik Abu-Abu, aku beli jugo. Jam. Untuk di pos satpam aku beli. Mohon maaf ya, bukan sombong. Karno barang-barang di Wong Kito Furniture Premium ini, nah, kami punyo tagline. Bukan jati, duit balik, barang bek lah. Wah, lemak ya. Ah, hargo terjangkau. Cari perbandingannyo kalau kamu dak percayo. Dah, hitung. Berapo tadi? Total galo-galonyo 65 juta. 65 juta? Ya. Aku make m-banking be. Boleh. Cak biaso kan? Ya. Nah, mohon maaf, Yan. Ini kurang sejuta. Oh, iya, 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 iya. Jauhlah kamu beduo. Sinike duit itu. Bek ke. Bek ke. Dipake ni duit. Udah jauhlah. Aku make dulu. Ya sudah, pakailah, Cek. Pokoknyo tahun baru ni kamu urus lah dewek acara ke. Masih kito tu lah keno lapan ni mah. Jauh. Wong Kito Furniture Premium, bukan jati. Duit dibalikke. Barang ambek lah. Akor. Nah.